Ааспыт сылтан Дьокуускай национальнай музейыгар Сунтаар улууһун сэдэх былыргы тэриллэрин быыстапката турда. Билигин быыстапка түмүктэннэ, сэтинньи ыйга история кэрэһитэ буолар киэҥ экспозиция аны Сунтаар улууһугар туруоҕа. Мария Кобельянова сырдатар. Манна бааллар иһит-хомуос арааһа, хаартыскалар, үрүҥ алтан оҥоһуктар, онтон да атыттар. Сунтаар улууһун былыргы уонна сэдэх тэриллэрэ диэн быыстапка бу иннигэр Дьокуускай куоракка Национальнай түмэлгэ хас да ый устата туран киэҥ биһирэбили ылыан ылбыта. Выставка наһаа элбэх дьон сэҥээритин ылла дииллэр. Ордук учуонайдар, исследователлэр наһаа иҥэн-тоҕон кэлэн үлэлээтилэр дииллэр. Оннуттан бу хаамай үөрүүлээҕэ диэн бу выставка түмүгүнэн сорох предметтэрбит үйэлэрэ уһаата, ол аата реставрацияны бардылар уонна республика аан бастаан бу раритеты Якутии, Сунтарский улус, художественное наследие диэн улахан научный каталог альбом күн сирин көрөн билигин уже ити кэпсэтэр Москваттан айаннаан иһэр. Мантаһынан Саха национальнай түмэлин көмөтүнэн былыргы тэриллэрбит куораттан чочуллан, тупсарыллан, бэйэ бодотун ылынан кэлбиттэрэ улахан түмүктээх үлэ буолар. Быыстапкаҕа этиллибитин курдук, элбэх нэһилиэктэн хомуллубут тэриллэр турдулар. Ону таһынан бастакы нүөмэрдээх оскуола билигин туохха да тэҥнэммэт саха баайын-дуолун, ат ыҥырын көрдөрүүгэ туруорда. Биһиги оскуолабыт музейыттан 12 экспонат баран кытынна. Онтон хаамай бу хүрүн оттон киэн туттар экспонаппыт бу кинит кыыс сүктэр атын тэрилэ диэн ааттанан турар. Кини буоллаҕын оттон быһа холуйан 19 уйа хаҥатыгар иҥин оҥоһуллубут буолуохтаах. Соторунан аны Сунтаардар Раритеты Сунтарского улуса диэн улахан кинигэ каталог сүрэхтээһинин тэрийиэхпит. Онно үлэлиспит уруккуну утумнааччыларга, былыргыны баһылааччыларга махталбыт улахан. Мария Кобельянова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.